I pyndik pynthut ki jaitbru Karbi ya ki paidbah khamtam kiwa rep ka chnong Lapangap, West Jaintia Hills, da sdang i nadooh ka 10 tarik u Naiynru uni u snem. Hawa yaklam wa ki kattu katni ngut ki paidbah ha Lapangap, da ong kiwa waroh chi kattu jooh imlang ki chirup wa ki Karbi, wei jooh wan yarap ki Karbi leh ya ki heipor rep ki ha ki hali pynthor um chyrngan, tangwa katni syndet syndet da sdang pynthut ki Karbi ya ki Pnar wa rep heini. Ynnin ka sngi da sakhi ya ki Karbi wa siat wa tur ki ya kiwa rep ka Lapangap ha pynthor um chyrngan, wat ya ka manbei wa da beh ki leh ki kynthai wa ki khynnah na ini i thaw. Uwi u warep u wym kwah wow pynmih pyrtuit da ong wa lada ym yoh ki wow rep deiwa suk ha uni u snem tæ, ye wow bah khlieh ya ini, wei ye wow jia ya ki hali pynthor yong ki. Kam u kraw heini wa ynnin da mynsoo uwi u wa chong chnong ka Lapangap u Linus George, hadien wa chah siat wa tur u ha ki Karbi wa yang khap u, heipor wa liwan thoh duwai u na Lum Lakhiat. Kini ki bhoi da siat ki ya kiwi ki manbei kawa Werlum. Ka Werlum siat i ka hani ha pynthor. Yow. Pait kita yow. Yow phi nong. Kini ti manbei chah siat wa wer ki hani ha ka Palum. Tæ yow ki ro su wer yow chah siat ki. Pait i ba ka bhoi kita siat ki yow. Siat ki bru rep cha pynthor. Werlum ha ki pli nong. Siat ki yow. Yow phi nong kita yow. Em wi manbei kawa library chah pynuñ. Tai tai yow. Pait leh Karbi kam tai yow. Tai tu kiwa yong. Tai tu manbei yow. Tai tu kiwa yong. Chah pynuñ ki yow. Kat katni na i mih ki yow. Kat katni mo yow beiñ ka skhiat. Tæ li. Ei, pait ke kita. Katai tu manbei da chah uñ yow. Tai tu pynuñ ka yow. Da yow phi nong, paidbah. Kata chah leh beiñ skhiat nai da li ka. Tai tu manbei yow.